Nungkha? Aya. Tata. Nwng thanai o? Thanai. O bag rok no seat tola dadi. Seat tola dadi bag rok. Yang phade bro, yang se phaisi de, yang phaisi. Nama wngkha khaina bagwi order khaidi. Media hana nangya, media hana nangya, media hana nangya. Oi, media ta hana. Hello. Hey, okay, okay. Okay. CM song, ei, CM song, ya, Biren song, teisa tok, thang tok, no, ra, thang tok. Janla khulok, janla, janla. Khulok di, janla khulok di, gari. Janla khulok di. Janla khulok di. Phiyok di. Sama kuphungo phiyok di, madam. Chubai, chubai. Gari khe manai je tong. Tinda first time. Oroni chini dol bwrwi masa manjak ya. Mane hapjak da? Hapjak ya. Habya kho. Habya kho. Mogi sunai mogi. Rutuk bai tong ta. Phone number kwrwi da? Si kwrwi na. Borok hapya kho. Mane. Aste, aste. Obo janla kiri kiri na. Hambai. Tam hambai ba hin tong tabuk ba. Paya ko sani ba tam hambai. Hambai, thank you. Hambai da. Thank you na hambai. Hambai, thank you. Thank you. Ya, Himalaya da ya. Oro gat tongo, gat kaisa do. Slogan, slogan. Light jori tong. Light jori tong. Abon da, oh, belai bang khamlai tong oro. Kokha khaisi. Last fight ni, last symbol no joto no. Abono ang yang tongo, nwng yang kwlai hwndi. Hambai. Hambai, hambai. Safe journey. Safe journey. Belai kwbang da. Compartment tickets like any. 4 tarik. 4 tarik khai dibo. अच्छे तरीके से इनको रवाना करूँ और 2 दिन के बाद मैं खुद दिल्ली जा रहा हूँ और इनको सब लोग दिल्ली में जंतर मंतर पे बैठकर अपना डिमांड, जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स है हमारा ग्रेटर तिपरालैंड का, उसको रखेंगे। और ये इससे पहले इतने लोग कभी भी दिल्ली नहीं गए। हमने कहा था दिल्ली चलो, अब हम लोग बोलेंगे दिल्ली चलो और दिल्ली में बुकुंग बारा को भरो भी और दिल्ली को भी दिखाए कि एक स्मॉल, छोटा स्टेट त्रिपुरा अपना अधिकार रख रहा है, उसको आपको सीरियसली लेना होगा। Thank you. वो मैं नहीं हूँ। या वो मैं नहीं हूँ। Ang khel se khaijaya. Kisa dialogue rwi tongmani tabukno. Oh, bisi nai tabukle. Kwbangma ma khe sayang tongo bwrwi rok. Tang kaya ba. Tang kaya ba. Tang to ar soi tong thaba, ang suwana kale. Tema kaya. Semana hai nong lai sota ko. Ade. Oi, tak iko. Energy na, energy. Hey, Paul, aborok ni khe bo jaga. Dari bekha bro, hapikha. Hapikha. Tata. Tata. Kalaidi, kalaidi. Atum satum sotom de khangke. Kholom de. Mai rong mai no. Chana pun ang orom phaya na. Tawara sinam da bali chana de. Bwrwi rok ni kara to se basu sikra na ba subung subung chajani twi. Moja hina nwng sema thangwi saima kaina. Oh ma, mane kun hon se pain laiya. Ei, kare, kare. Acha to, ben chol na kha. Ang mota bole live ma khaisine buji na. Ripa ang onekkon dhore khai tong. Chalo, chalo. Live ma khaisine. Bui ano slai ni abo bwrwi kolokma bui se. Nwng belai sugu. Belai kuchuk ni bagwi. Chwng khe gana o ekdom kwrwng thago. Bo to body gan mana rok na. Chwng khe chuti ni yang thaka. Bubagra kwrwng ta hinya la. Ang nungba camera. Bui se kang sin ala. Amaro loge loge hao hao wng lai thangkha. Are himmai ang tongbai. Ari. Borok khai, nurse rok khai. Oro. Bubagraki! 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 Mandai durbol. Krishnapur Teliamura. Asarambari bai Krishnapur. Krishnapur dekha. Krishnapur Tipra Motha ki. Asarambari ki. Krishnapur Tipra Motha ki. Killa Bangla Tipra Motha ki. Mandai Tipra Motha ki. Sogya sanin na? Acha, acha, thang phare di. Nai. Apon. Surma Tipra Motha ki! Surma Tipra Motha ki! हम लोग परसों जा रहे हैं। 2 बजे। हाँ, सेफ है परसों। दुबला नहीं है। आप जा रहे हैं? Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagrani bisingtwi kiching srang nai! Srang nai, srang nai! ठीक है, Bubagra. वहाँ से जाकर हाँ, आपको बैठिए। जाओ। तुम्हारे हाँ, जाओ, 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 बैठो। अभी छोड़ देगा। किला कहाँ है? किला कहाँ है? किला मिस हो गया। सामने आपने तो मुलाकात होके आया। मिला, मिला क्या? आपको मिला था। Hey. Hey, good. Train yakar mangkha. अगर 1000 बार भी जाना हो तो हम लोग जाएंगे कि हमारा डिमांड गैर कानूनी नहीं है, हमारा डिमांड कॉन्स्टिट्यूशन, हमारा राइट है। यही अधिकार नागालैंड को दिया है, मणिपुर को दिया है, आसाम में दिखा दिया, मेघालय को, हम पूरा दिल्ली को भी दिखाना चाहते हैं। आज तक दिल्ली ने हमें बताया क्या सही है, क्या गलत है। अब हम दिल्ली को बताएंगे कि हम छोटा सा स्टेट भी हो, लेकिन हमारा टिपरासा द्वारा दिल्ली को बताएगा कि हमारे दिल में क्या दर्द है और हमारा क्या इश्यूज है, और इसको हम हाईलाइट करेंगे। हम त्रिपुरा को दिल्ली में फोकस करेंगे और दिल्ली को त्रिपुरा में फोकस करेंगे। घर जानता हूँ कि कहाँ रहता हूँ। मेरे घर में आके मुझसे पूछिए, मैं उसको समझा दूंगा ग्रेटर त्रिपुरा क्या है। इंडिया, बीजेपी का प्राइम मिनिस्टर, वो इंडिया का पार्लियामेंट है। और हम अपने इंडिया में उसका सरकार है। एक टाइम सरकार कांग्रेस का था, स्पीकर को सिक्योर है, हमारा ड्राइवर भी, तो हमसे बात करना पड़ेगा। अगर आप एनसीएल से बात कर सकते हैं, आप कश्मीर हुर्रियत से बात कर सकते हैं, उग्रपंथी करना चाहते हैं, अपना अधिकार मांग रहे हैं, और अपना अधिकार नहीं कर, हम दिल्ली में गए थे। यहाँ से ऑलमोस्ट 1200 से 1400 लोग जा रहे हैं। इसमें बहुत टाइम पड़ा है, ये जो इस बार क्या है, उनको बहुत चीज़ मालूम नहीं है। आज और ये हाई लेवल जब बात, उनको मालूम पड़ेगा, जो डिमांड है, वो टूटा कब तक लगा, लेकिन Live, live. Titi na, titi. Kasirik, kasirik. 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 Thekda, wasan sarok bai, sarok bai. O phai net hamya se. Kisa kwtal kwtal net problem.